Oke. Recording in progress. Iya. Innal aidin wal faizin. Oke, minal aidin wal faizin juga Neo. Oke, long time no see you Neo. How are you? I'm good. How are you? Alhamdulillah. Mitoso Emma ya. Kok kalau bisa mundur kali ya? Oke, berarti oke. Gimana Neo? Kangen? Kangen ngoding Oke. Lebaran kemana aja nih Neo? di rumah. Di rumah aja. Iya, Nggak kemana-mana. Mudik nggak? enggak kan saudara-saudara yang mudik. Oh, berarti saudara-saudara yang ke rumahnya Neo gitu. Ya, Oke, oke, oke. Eh, Langsung kita mulai aja Neo. langsung boleh. Oke, gas ya. Wait, I will start to share my screen. Nah, oke. So, before we start the lessons, I'd like to uh, apa sih namanya kayak tadi pagi kan aku sempat WA Neo ya. Kayak aku masih apa sih namanya masih bimbang antara next course setelah Python Pro itu apa building website atau front end. Nah, Hmm, ternyata after I ask CS team ya, flow-nya itu kalau habis Python Pro langsung ke front end ya. Ternyata itu oke. building website diperuntukkan untuk sebelum Front Python end. start malah ya. Hmm, Jadi kalau Neo ambil course itu malah downgrade ya kan. Aku juga ya. lihat materinya kayak kayak anak SMP gitu ya, kayak anak SMP. Jadi kupikir nanti malah buang-buang duit ya kan, belajar Hmm, downgrade gitu. But it's okay ya. ya, So the lesson now about front end. Nah, oke. for first lessons ya. Nah, as you can see for the title ya, intro Ya, HTML. I think I no need to explain too much ya. You can start directly ya without I explain the materials ya because it's too easy ya. ya. About p tag, HTML tag, body, title, Hmm. list, and so on ya. Just let's see the material together ya. Welcome to the world. Okay, what is freelancing? Okay. What is freelancing, Neil? In your opinion? Open the we open the business from home we just work from home to build a business or other business. Okay, freelancing. Yeah, based on the words. Yeah, based on the letters. Free. Yeah, free means Bebas. bebas. Jadi kita kerjanya bebas. Kalau kita kerja, kita dibayar. Nggak kerja, nggak dibayar. Tergantung kita. Kalau kita ikut perusahaan, seperti aku ini ngajar ya kan, kita Ya, dituntut ya kan Senin sampai Jumat terus ke jadwal ya. Jadi kadang kita ngerasa boring gitu ya. Karena rutinitas terus. Tapi nggak kalau freelancing ya. Freelancing itu dia namanya bebas. Jadi kalau dia gabut, nah, pengen kerja kerja, kalau nggak ya udah gitu ya. oke. Tapi ya itu kalau nggak kerja ya nggak dibayar. Ya, jadi Mm-mm. biasanya freelancing ini kalau udah kaya, ya, udah kaya, udah banyak duit ya kan, ngerasa aman, ya udah dia nggak kerja. Tapi Hmm. nanti kalau pas bokeh butuh duit ya kan, butuh uang, nah dia kerja. Ya, Tapi freelancing sebenarnya nggak seenak kata-katanya nih ya. Karena gini, pasti nih pernah dengar kayak berita kalau cari kerja itu susah, betul nggak? betul. Nah, jadi eh, kita nggak bisa, ya aku bukannya bikin pesimis ya, tapi eh, kita cari kerja susah, saingan banyak, jadi yang bisa diunggulin adalah skill. Skill eh, dan kadang orang yang butuh ya, butuh orang apa sih namanya kayak orang yang butuh kita itu pasti cari yang murah. Nangkap Iya. nggak? Jadi freelancing oke, tapi masih cari yang harganya murah. Kira-kira Neo mau nggak kalau di
Misalnya disuruh coding, bikin program ya kan, program sistem, bikin kayak bank gitu, dihargai 1 juta, mau nggak? Enggak. Nah, kayak gitu. Jadi susah. Tapi nanti kalau tiba-tiba ada yang mau ngetik, nah gitu. Jadi pasar sekarang itu jujuran Neo ya, kalau Neo tahu. Ada yang banding harga. Kalau Neo cari seperti di Shopee, di Google, itu ada jasa bikin website. Murah Mm. ya, 1 juta kayak gitu murah. Ada banyak. Pernah dengar nggak? Kalau di shopping nggak pernah. Di dompet. Di Tokped juga ada ya kan. Nah, with this form of work ya, the specialist is paid for the results of their work and not for their time. Ya, jadi dia kerja dari hasilnya, ya. Bukan Hmm. apa sih memberikan waktunya. Kalau kita kerja ikut orang gitu kan, kita ibaratnya ngasih waktu Ya. kita ke company kayak gitu. Therefore, every freelancer is interested in getting their work project done faster. Nah, before we continue the slides, in your opinion, Neil, do you prefer freelancing or like a joint company? As an Ah, employee, I mean. eh, hmm. Butuh aku jelasin lagi nggak? Atau tadi putus-putus? Ngerti, ngerti. For side hustle, I choose freelancing. But Hmm. next, next in the future, I choose employee. Employee, Yeah. do you have target like when you was 20 years old until 25, maybe you will be freelancer or after that as an employee or what? Yeah. Hmm. Can you explain to me? It's okay. In your opinion. In my opinion about me, I want to be a freelancer from 17 years old Mhm. until 20 years old. After that, I will be employee in other country. Until Neo want to like apa sih namanya stop working. I mean like pensiun di usia berapa? Kira-kira. Until I think the paling cepat 35, paling lambat about 30, 35, 30, 35. 35, tiga puluh Ya, lima ya. Waduh, mudah banget. Oke, ya. Nah, who is freelancer? paling cepat itu. Oke, ya. Who is freelancer? Who is Who is freelancer? Dari siapa? kata-katanya uh, are ya kan. Jadi orang yang Ya. kerja freelance ya kan. A Hmm. freelancer is a specialist who can earn good money from the age of 60, 16, I mean 16 16. working from home on a computer. Ya, Hmm. WFH. Seperti ini, tapi Hmm. ini dia kerja. Ya kayak aku gini lah, tapi Iya. aku umurnya nggak 16. Ya. A freelancer usually finds a client and offers their service on their own. Nah, atau freelance job ya. Jadi beruntungnya Neo belajar IT, dia itu enak freelance-nya. Jadi banyak IT spesialis, desainer, kayak gitu. Kalau kayak gitu nge-apply jobnya tuh di mana? LinkedIn, LinkedIn. Kalau Neo join apa sih? Discord, masa nggak ada? Join kayak LinkedIn. grup-grup Ah, Telegram kayak gitu. hmm, Grup-grup apa, grup WA, grup Telegram kayak gitu kan ada, tapi mostly we can find it on LinkedIn gitu ya. Jadi sering-sering diupdate untuk LinkedIn-nya, project-nya, terus apa lagi kayak gitu. I've hmm. loved computers and everything related to them since I was a child. That's why I choose IT. Nah, okay. A team of freelancer ya. Freelancer are often grouped into teams ya. Karena kita cuma 2 orang ya, ya udah anggap aja kita itulah ya, kita Tim. tim ya. In our team, the teacher, I mean the tutor, me ya, will be the team leader. Jadi aku akan jadi ketuanya.
spesialisnya yang memimpin tim gitu. Jadi nanti aku jadi ketua, Neo jadi buruh, jadi buruh ya. Okay, let's get to know the leader in more detail. Okay, roles within the team. In a good, well-balanced freelance team, each specialist works on the task every are best at, yeah, to help your colleagues understand your strengths, tell them about yourself. The first one, uh, Hello, my name is Adayane Obi. okay. Number two, And this year I'm 17 years old. okay. Number three, And in my school I love mathematics subject, maths, okay. math subject. Number four, And I prefer to make a website about eh wait, what about hospitality, or oh education, or about I banking, prefer build a website for business website, like business. promotion a business or something like that. Okay, yeah. Uh, what is the difference between a website and a web application, in your opinion? Apa ya? Apa bedanya website sama web aplikasi? Website itu kayak website is like just tell the information, like not like interact with developer, but web application like Tokopedia, we can interact with the producer. Oke, ya. Gampangnya kalau website dia tampilan paten ya. Kalau Hmm, web application dia lebih dinamis, bisa digonta-ganti secara otomatis tanpa kita harus bongkar sistemnya gitu. Jadi ya. kalau misal Tokopedia tadi kita mau nambah nambah barang kan tinggal ada tombol tambah barang kayak gitu kan, Hmm, isi harga kayak gitu. Dia otomatis tanpa harus bongkar sistemnya. Nah, kalau website itu dia tambahan udah paten gitu. Kalau mau ganti ya dirombak kodenya gitu. Jadi kita masuk ke kodenya gitu. Oke. Okay? hmm, Terus for creating web application, I think you understand about this ya. There are three, ya kan? Paham ya? ya. Wah, HTML, CSS, JavaScript. Ya, only three. The basic of the web development. You can skip this. Okay, we can lesson goal, get started becoming, okay, explore, okay, understand the structure, okay. Basic of HTML, hypertext markup language, hmm, hypertext, teksnya hyper, markup, mark berarti tanda, language tanda. bahasa, Wah, bahasa yang ditulis pakai tanda-tanda gitu ya. hmm, Nah, oke, okay. And web page, okay, we can skip this part. Text is a markup, markup tanda ya, elemen that the browser can understand, yang bisa dipahami oleh browser ya. Jadi kayak bahasa pemrograman, bahasa yang kita pakai buat komunikasi dengan komputer. Nah, ini ya. HTML itu bahasa kalau kita mau komunikasi sama browser. Jadi kita kalau ngomong sama browser biar browsernya paham, kita pakai bahasa HTML. Okay. Hmm. The browser decrypts HTML, initial final content, opening tag, content closing. I think there's no problem. Mhm. What about this? I know this one. Yeah, Understand? understand. Okay. Skip about this. Yeah, Skip. What about this? yeah. Skip. Okay, This one. okay. Hmm. How do we design document with a large number of tag? Indented.
Okay. Now you can write such HTML code yourself. Okay. Everything is fine, clear, and orderly here. But it can be even better. Ya, ya tinggal ngerapin aja sih. Hmm. New text. Uh, can I skip it? Okay, you can. One. Yeah, you can. Okay. This one. Yeah. This one. Wait, I do. Uh, okay, Pernah pakai tag header main footer gak? pernah, pernah. Pernah ya. Kalau secara view Yang, nanti jadinya apa? Kalau ah, ditampilin. Kalau ditampilin, kalau tampilnya ditampilin dia tuh munculnya bukan di websitenya. Kalau ide tapi di atas ada logo. Eh, hmm, iya, no. The header main and footer tag itu ada di inside body tag oh ya. body. Kan HTML itu kan ada dua ya. Head sama body, betul nggak? Mm, Nah, tiga tag ini itu ada di body, iya, betul nggak? betul. Nah, maksud aku, header main sama footer ini kalau kita masukin di body, nanti tampilnya apa? Kalau ide yang di atasnya, Tapi yang kayak secara new. itunya ada nggak? Kalau contoh nih, contoh kalau kita pakai H1, H2, H3, berarti kan nanti buat judul, teksnya nanti Iya, besar gitu kan? mm, Kalau kita kasih tag A, berarti buat link, ya kan? Tag A, tag A, take it. tag A, tag A. Halo? Ya, halo, Nah, tag A, E tag. Nanti kan tampilnya link, betul nggak? ya, Nah, terus kalau IMG, berarti kan nanti tampil gambar. gambar. Nah, Mm, kalau ini, tiga ini, apa ya? katanya pernah pakai. Pernah tampil teks kalau nggak. Nah, jadi secara, nanti coba aja deh, nanti coba aja. Sebenarnya secara view nanti, ini nggak akan tampil apa-apa. Mm, Cuma nanti dia akan ke, apa sih namanya, ke grouping. Maksudnya nggak bisa kita lihat secara visual sih. Tapi dia akan ke grouping. Kalau ini dia header, judul, main, footer. Nanti impact-nya kayak SI, SEO ya, search engine kayak gitu-gitulah ya. ya, Header, footer, hypertext, oke, skip. Information transfer, client server. Tahu bedanya client server? Apa the difference eh, between client and server? pernah dengar tapi belum dalam banget Client berarti orang yang memakai. menerima, Mm, server yang menyediakan. Ya. Jadi ini kita sebagai user contoh, kita yang buka ini. Ini buka apa sih namanya, slide. Server berarti dari server nyediain tampilan ini. ya, Gitu. Rules of for transferring information. Oke, skip it. Ah, where does the act begin? Oke, skip. Nah, seperti ini. Ya, flow-nya. Jadi klien dia apa sih namanya, request akses google.com, nanti server akan ngerespon ya, sending. Mm, sending sending request kita. Oke, ini ya HTTPS and then HTTP. Oke, we can skip it. Oke, website security not secure, bla bla bla. Oke, login and platform. Ini nanti bisa kita langsung mulai without we use Visual VS Code kayaknya. Ini udah sorry. Ah, oke. oh, Nah, without Visual Studio. jadi nanti kayak gini, tinggal di apa sih, coding kayak gitu ya kan. Hmm. Oke, ya runningnya seperti biasa as usual. Nah, oke. But before we go to
Wait, wait, wait. Oh iya, start there. Duh, bentar, bentar. Ini kenapa Hmm. ini? Aku refresh. Namanya ganti ya, Algonova. Namanya ganti algoritma, Pak. Ini materinya kelas. Algo Innovation. Bentar, ini materinya kok ganti digital. Ini nanti kulit aku yang jam 8. Oke, gak apa-apa deh. Langsung aja, Neo. Apa sih namanya? Share screen aja, gak apa-apa. Oke. Kalau materinya keganti. I will check it. Eh, ada question ya. There are two attempt, ada dua kesempatan. Jadi pertama coba dulu. Nanti kalau salah aku kasih tahu jawabannya, gitu. Biar nanti hijau semua. Eh, JavaScript. kita kenapa pakai Python front end? Oh iya, Enggak, maksudnya JavaScript. bisa sih pakai Python, cuma di course ini kita nggak akan pakai Python, ya kan? Ini kan Hmm. dikatakan in this course, in the course, ya kan? Iya, Nah, JavaScript pakai buat. mm-mm. Sebenarnya Python bisa kok. Python bisa kita buat pakai front end. Oh, oke. Aduh, pakai HTML lagi nggak? Iya. Teks. Oke. Add text after the heading. Ya, Bukan maksudnya kode. iya, HTML, head body gitu kan. Hmm, coba Oke, nggak langsung apa. langsung aja pakai Oke. H1 sama P gitu. Ini kan heading satu ya, heading satu ini P. Langsung aja coba. Tapi Oh, nggak bisa. ini.
dicentang ya, di running aja. Langsung dicentang aja. Oke. Good. Oke. Ini contoh ya. Ini contoh. Kalau mau lihat codingannya Neo, bisa lihat yang hasil ini. Oke. Nah, gitu ya. Takutnya Neo lupa. Kok nggak ada? Hmm? MGH. Wait, Bener kan? Tapi hold on, hold on. Hmm, SMLP, my favorite image from the internet. EMG. Who told you using href ya? EMG SRC. oh iya, I forgot. Oh no. Ah, good. Apalagi nih? Oke, gitu. Just directly use checklist ya, Neil ya. Nggak usah pakai play kelamaan. Maksudnya nanti langsung pakai centang aja, nggak usah play. Oke. Apa ya? What? Just use H1. Already S1. Mm-mm. This one. Mm-mm. H1 satu. Any problem? Udah satu. Nih, The heading was added correctly failed. Let's see. sama. Number six. H1 Minecraft tournament blog. Oh, Right. Oh apa? Hmm, add a title for the browser tab. Add a title. Coba-coba, buka lagi soalnya. Add a title for the browser tab. Ya. Tab name based on the code and the picture above. This will make the site visible among many of. Oke, jadi kamu disuruh nambahin title. Title berarti pakai tag head. add. Eh, nah, untuk judulnya itu main blog. Tulisannya sih main blog ya. Gini. Hitam sorry. Nah, ini. Oke. Nah, kayak good. Uh, do you want to directly?
than this task, or if we still have time, or what? Terserah. Mau lanjut dulu atau ngerjain ini dulu, gak apa-apa. Bintang kan dia bonus ya. Iya bener. Oke. I think Mau lanjut materi dulu, apa langsung ngerjain bintang? ngerjain materi dulu deh. Jelasin materi dulu ya. Oke. Kalau gitu aku izin stop share. Nah, aku share screen dulu ya. Belum share screen. Share screen. All. Ah, oke. Good. Grouping information. New topic. List in HTML. To group blocks of information, you can use list. Bulleted list, numbered list. Kalau bullet pakai apa? Number pakai apa nih? Ah, apa tadi keputus Tagnya. bener. Masih ingat nggak? Tag bulat itu pakai ul, nama pakai all. OL. Ya, numbered. Ordered list. Kalau yang bulat aja berarti all, unordered list. All. Nanti, kayak gini ya. Dalamnya nanti pakai list. Oke. Types of markers. Nah, you can use this circle and square. Nah, seperti ini ya. Kalau bulatnya eh, putih kosong kayak gitu, pakai apa? Circle. This berarti hitam, square berarti kotak. Oke, lanjut. Uh, find the errors. A big list means a big responsibility. Ini apa ini? Oke, skip. Oke, skip. Nested ini ya, paham ya? Nested list. Paham. Oke, jadi nanti only kayak gitu lah, di dalam kayak gitu. Ya. Mm. Oke, broken. Oh, udah langsung. Oke, langsung aja deh kerjain tas yang kedua. Yuk. Eh, kok udah dua? Oh iya. Resep itu pakai Set. How to make scrambled potato. The first one. bisa pakai one, bisa pakai bullet. Oh, enggak. Resep masakan. Masa iya mau pakai gitu? Kan harus urut. Langkah pertama, ambil Oh ini. iya, Iya. induction. Thank you. Rapotnya sudah kan, yuk? Udah aku share ya? Udah, Oke. makasih Kak. Aku ambil lupa. Thank you. Sertifikat udah dapat? Yang
gabung sama apa kan? Yang Python Pro 2 sertifikat. Yang ini. Oh, salah. Belum? Apa gimana? Nih, yang ini. Ini tuh yang mana? Kamu nge-share Versus. Chrome-nya aja. Ya. Oh, udah guys kan. Nah, Oh iya, Python Pro second gen ya, betul. ya. Thank you, Kak. Oke. Kalau kakak tahu ini enggak contoh soal enggak tipe soal lomba informatika. Kemarin itu ada, nggak kemarin sih, ada murid aku yang lomba-lomba kayak gitu. Terus aku cariin apa sih kayak beberapa soal. Itu kan apa sih? Pertamanya biasanya matematika gak sih? Seleksi pertama matematika. Iya, matematika. Terus nanti kedua kayak ada study case. Kayak dulu waktu Neo Python satu gitu. Tapi Oh, yang lebih complicated case-nya. Nggak yang kayak begitu. Cari aja di Google sih kalau itu. Tapi emang oke, Kak. minim referensi. Makasih. Kalau Baik. untuk latihan codingnya, aku ada link apa sih namanya? CMT. Apa ya? Sambil aku cari deh sambil Neo ngerjain aku coba. Aku lupa apa sih namanya? Progress site. Apa sih namanya? IT coach. Apa ya? Lupa aku Neo. Nggak tahu deh. Oke, Kak. Nanti aku intensif. Jadi itu Eh, apa? Websitenya itu isinya kayak banyak challenge ya, challenge. Disuruh bikin kode ini kayak gitu. Nanti ada lagi ini. oh, mm, Jadi ada ribuan malah ribuan task dari yang easy paling sama yang paling advance, yang paling hard. ya. Aku aja ngerjain easy, kadang ada yang masih bingung. Kok ini gini ya, Kak? Nggak tampil bio. Hmm, itu kodemu. Oh, Salah. itu all-nya mana? All penutupnya. Oh iya. Ya, aku coba dulu. Itu itu udah di enter apa belum? Oh, nomor 8-nya kok hilang? Nggak tahu. Lah, di checklist gimana bisa? Harusnya kan Hyperlinks are ada or copy paste dulu ya. oh, bentar ini. Ya, ya, aku tahu. Ini kamu ambil dari ini aja, solution. Karena fontnya kan nggak sesuai ya. Ini nih, kamu ngambil dari ini aja. Oh, link ya. Aku kirimin teksnya. Itu soal nomor berapa? 4 ya? 4. 4. 4. Pakai yang di meeting chat, coba. Oke.
Thank you. Oke. Gula mahal dikit. Ini ditambah link nggak usah. Nggak usah. Hmm, Hyperlinks are correct private. Nggak usah ya. Nah, ini ada linknya. How do bentar. Do the same. Ini apa? Oh Nah, ini. Oh, ngeliat tadi. ini tak liatin. Apa aku namanya menggunakan benak aku saya kamu suka lo. Itu torch hammer strip itu ngambil dari teksku kan? Iya, Soalnya itu stripnya beda. Punya aku itu stripnya agak panjang, punyamu itu pendek. Coba copy lagi. Ambil dari meeting chat. oke. Tunggu. Semuanya. Yang torch hammer itu sampai. Iya, tunggu habis ini. Iya, iya, aku tungguin. Habis lebaran tahun depan. Buku sayang. Nah, Oke, thank oke. Minggu 6 o'clock ya, Neo ya? Nggak jam 5 kan? Iya, Iya, jam iya jam 5 enam, apa jam 6? jam 6. Jam 6. Oke. Oke. Mhm. Nah, oke, udah mulai ngerjainnya bintang-bintang.
Ini apa? List of definition. DL. D, D. Term definition. Jadi dipakai buat kayak istilah, eh, istilah terus ini definisinya buat apa gitu. Tapi ini jarang dipakai, malah hampir nggak dipakai sih. Oh, ngerti. Ya, ngerti. Jadul ini tagnya. Masih ini ya, apa? Web one. Belum web two. Ya nggak seprimitif itu juga sih. Maksudnya gimana ya, susah jelasin. Sekarang kita kan lebih sering tag-tag yang apa sih kayak familiar gitu loh. Kalau belajar di L, di T kayak gini, kedasaran gitu, tahu dasar. Tapi Ya, nggak apa-apa sih. tuh. Software. Nah, Nah, hah? Merah semua. DL. Must be paired ya, harus ada pasangannya. How to do that?
TL, TL, titik, titik. Loh. Nomor ekstra dua. Hmm, TL, titik, titik. TL-nya satu aja. Ini nggak usah, nggak usah. Oh, hmm. Ngerti. Nah, kayaknya satu lagi cukup deh. Coba. Eh, ini gimana nih? Add any image. Create page can be on any topic, computer games, travel, nature, music, pets. Add any image. Peta, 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 eh, link aja kan. Kenapa? Image-nya bisa link. Hmm, hold on. Nah. Oh iya, free topic kok. Auto checknya otomatis. Oke. Oke, try to run.
Nah lah. Aish. Ah, Ada, ada, ini. ada. Dah, Nah, oke, sip. Dah, oke. I sip. think enough for today. Ya, Lesson. I will stop your share screen. oke. Before we end this meet, any question? No, Kak. No, Thank okay. you. No I question. think it's fine, yeah, so far, yeah. Yeah, Okay, we will it's meet fine. again on On Sunday, at 6 6 o'clock. o'clock. Oke, thank you, Naya. Ya, kalau gitu see you on Thank you, Sunday. Kak. See you. Bye. Thank you.